Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар. Бүген мин һеҙҙе барығыҙҙы ла үҙемдең оҫталыҡ дәресендә күреүемә бик шатмын. Бөгөнгө оҫталыҡ дәресен балаларҙың бәйләнешле телмәрен үҫтереү өсөн үҙем әҙерләгән күргәҙмәле дидактик материал тураһында булыр. Оҫталыҡ дәресе булғас, мин генә һөйләп ултырмаҫмын. Һеҙ ҙә ҡатнашып ултырырһығыҙ тип ышанғы килә. Үҙегеҙгә файҙалы мәғлүмәттәр алырһығыҙ тип ышанам. Иң тәүҙә мин үҙем менән таныштырып китәйем. Мин Уразбаева Айгөл Фәтих ҡыҙы булам. Сибай ҡалаһының Аҡбуҙат балалар баҡсаһында уҡытыусы логопед булып 10 йыл эшләйем. Педагогик стажым минең 25 йыл, ә дөйөм стажым 30 йыл. Беҙҙең Аҡбуҙат балалар баҡсаһы башҡорт балалар баҡсаһы. Элек Сибай ҡалаһында ул берҙән-бер башҡорт балалар баҡсаһы була торғайны. Ә хәҙер инде Сибай ҡалаһында, Аллаға шөкөр, 3 балалар баҡсаһы бар инде, башҡорт балалар баҡсаһы. Суфылар һәм Урай балалар баҡсаһы бар. Беҙҙең балалар баҡсаһы нимә менән айырылып тора? Беҙҙең балалар баҡсаһында беҙҙең балалар баҡсаһы һәр ваҡыт эксперимент шарттарында эшләне. Бына 2003 йылдан 2007 йылға тиклем, 2007 йылдан 2011 йылға тиклем һәм 2017 һәм 2020 йылдарда беҙҙең балалар баҡсаһы эксперимент шарттарында эшләне. Бына эксперимент барышында башҡорт телендә бик күп методик аспекттар донъя күрҙе. Һеҙ бәлки уларҙы ҡулланаһығыҙҙыр ҙа. Бына һуңғы беҙҙең эксперимент майҙансығы 2017 һәм 2020 йылдарда мәктәпкәсә йәштәге балаларҙың бәйләнешле телмәрен үҫтереүҙә заманса технологиялар ҡулланыу темаһы буйынса эшләне инде. Эксперимент барышында Александр Николаевич Вераксының һәм Елена Алексеевна Смирнованың методикалары ентекле өйрәнелде. Балаларҙың бәйләнешле телмәрен үҫтереү өсөн башҡорт телендә башҡорт халыҡ әкиәттәре, күренекле яҙыусыларҙың әҫәрҙәре, шулай уҡ педагогтарҙың уйлап сығарған хикәйәләре буйынса күргәҙмәле материалдар әҙерләнде, методик тәҡдимдәр яҙылды, дәрес конспекттары әҙерләнде. Һөҙөмтәлә алда әйтеп үтелгән ғалимдарҙың методикаһына ярашлы башҡорт телендә һигеҙ күргәҙмәле методик ҡулланма донъя күрҙе. Бына һеҙ уларҙы экранда күрәһегеҙ. Әйтергә кәрәк, был методик ҡулланмалар башҡорт балалар баҡсаларында һәм башҡорт төркөмдәрендә эшләүсе педагогтар тарафынан хупланды һәм бик файҙалы булды. Педагогик эшмәкәрлектә күргәҙмәле ҡулланмаларҙың әһәмиәте киң билдәлелек яулаған. Ушинский билдәләүенсә, баланың тәбиғәте күргәҙмәлелек талап итә. Балаға билдәле булмаған 5 һүҙҙе өйрәтегеҙ, ул оҙаҡ һәм бушҡа ыҙаланасаҡ. Ә шундай 20 һүҙҙе һүрәт менән бәйләгеҙ. Бала уларҙы тиҙерәк өйрәнер тигән Ушинский. Был ысынлап та шулай. Үҙем уҡытыусы логопед булараҡ, балаларҙың бәйләнешле телмәрен үҫтереүгә ҙур иғтибар бирәм. Сөнки хәҙерге ваҡытта һаулығы яғынан мөмкинселектәре сикләнгән балалар һаны артҡандан-арта бара. Белеүебеҙсә, бындай балалар үҙ фекерҙәрен эҙмә-эҙлекле, бәйләнешле, иркен әйтә алмайҙар. Һүҙлек запасы ла ярлы, аралашыу һәләте түбән. Уның сәбәптәре һәр беребеҙгә билдәлелер тип уйлайым. Был проблема артабан бала мәктәпкә барғас та асыҡ күренә. Шуға күрә балаларҙы бәйләнешле һүҙҙәргә өйрәтеү өсөн күргәҙмәле дидактик материал әҙерләргә булдым. Был материалды Смирнованың методикаһына таянып эшләнем. Бөгөн һеҙҙең иғтибарығыҙға ошо материалды тәҡдим итәм. Уның йөкмәткеһенә үҙем ижад иткән Оҙонғолаҡ һәм Төлкөбикә әкиәте, һүрәт буйынса әкиәтте һөйләү өсөн методик тәҡдимдәр, ойошторолған белем биреү эшмәкәрлеге өлгөһө, сюжетлы сериялы һүрәттәр, метафора төҙө дидактик уйыны, тейенгә күстәнәс үҫтереүсе интерактив уйыны инде. Күргәҙмәле материалдың маҡсаты мәктәпкәсә йәштәге балаларҙың бәйләнешле телмәрен сериялы һүрәттәр ярҙамында үҫтереү технологияларын өйрәтеү. Маҡсаттан сығып бурыстар ҡуйылды. Һеҙ бурыстарҙы экранда күрәһегеҙ.
Игътибар менән уҡып сығығыҙ. Тәҡдим ителгән был күргәҙмәле материалдың төп принциптарының береһе булып эҙмә-эҙлеклелек принцибы тора. Был балаларҙың аҡыл, зиһен һәләтенең үҫеше, һүрәттәрҙе эҙмә-эҙлекле теҙеү. Икенсе принцип ябайҙа ҡатмарлаша барыуға ҡоролған. Шулай да һәр йәш үҙенсәлегенә ҡатмарлашыу юлында һөйләргә өйрәтеүҙең төп асылы һаҡлана. Бәйләнешле телмәрҙә һөйләмдәрҙе бер-береһенә бәйләү, һүҙлек эшендә һүҙҙең мәғәнәһе өҫтөндә эш, грамматикала дөйөмләштереү һәләтен формалаштырыу. Күргәҙмәле материалдың яңылығы булып, инновацион технологияларҙы ҡулланыу тора. Бына мин түбәндәге технологияларҙы ҡулландым. Образлы телмәргә өйрәтеү технологияһы, мәғлүмәти-коммуникатив технология, интерактив үҫтереүсе технология, һаулыҡ һаҡлау технологияһы һәм проблемалы өйрәтеү технологияһы. Хөрмәтле коллегалар, хәҙер һеҙҙең иғтибарығыҙға мин 5 сериянан торған һүрәттәр тәҡдим итәм. Слайд китмәсе. Бына шылды. Бына 5 сериянан торған һүрәттәр күрәһегеҙ. Бына һүрәттәрҙе әйҙәгеҙ ҡарап китәйек. Сериялы һүрәттәр балаларҙы һөйләргә өйрәткәндә улар бер рәттә торорға тейеш. Бына ошолай. Һүрәттәр бөтәһе лә асыҡ булмаҫҡа мөмкин. Бына балалар әкиәттең башын күрәләр, ә аҙағын белмәйҙәр. Хәҙер әйҙәгеҙ беренсе һүрәткә туҡталып китәйек. Балаларҙың иғтибары тарҡалмаһын өсөн һүрәттә предметтарҙың күп булмауы яҡшы. Алғы һәм артҡы план төшөнсәһен биреү мөһим. Һүрәт менән эшләгәндә балаларға ниндәй һорауҙар бирергә була? Әйҙәгеҙ, бына һеҙ дә балалар кеүек миңә һорауҙарға яуап биреүегеҙҙе һорайым инде һеҙҙән. Әүҙем генә ҡатнашып ултырығыҙ. Бына был һүрәттә һеҙ алғы планда нимәләрҙе күрәһегеҙ? Төлкө менән ҡуян. Афарин, әйе. Тағы ла нимәләрҙе күрәһегеҙ? Сәскәләр. Сәскәләрҙе күрәһегеҙ. Әйе, шунан тағы ла. Зәңгәр күк йөҙө, болот. Ул беҙҙең артҡы планда, әйеме? Алғы планда. Тәрзин. Афарин, рәхмәт. Артҡы планда нимәләр күренә? Артҡы планда ағастар, тауҙар, болот, ҡоштар осоп йөрөй. Афарин, рәхмәт. Өҫтә нимәләрҙе күрәһегеҙ? Вот өҫтә шул ҡоштар. Башҡаларҙың да ҡатнашып ултырыуын һорайым. Болоттар, ҡоштар күренә, әйеме? Бына был ваҡытта арауыҡ төшөнсәләрен нығытып китәбеҙ. Бына хөрмәтле коллегалар, ҡуянды ниндәй һүҙҙәр менән әйтергә була? Икенсе һүҙ менән нисек әйтергә була ҡуянды? Оҙон ҡолаҡ. Афарин, тағы ла. Әкиәттәрҙә нисек итеп уны икенсе һүҙ менән әйтәләр әле? Һаҡ ҡолаҡ. Афарин. Әйҙәгеҙ, әүҙемерәк булығыҙ. Балалар бик тиҙ табалар бындай синоним һүҙҙәрҙе. Йомшаҡ ҡуян. Әйе. Ҡыҫҡа ҡойроҡ тип әйтәләр, әйеме? Шиш ҡолаҡ. Ҡолаҡ, Ҡылый күҙ. Әйе. Шул ваҡытта инде балаларҙы яңы һүҙҙәр менән таныштырып китәбеҙ, яңы мәғлүмәттәр бирәбеҙ. Төлкөнө ниндәй һүҙҙәр менән иркәләп әйтергә була? Иркәләп кенә әйтергә була төлкөнө? Ҡупшы. Ҡай. Әйе, ҡупшыҡ. Төлкө бикә, төлкөкәй, әйеме? Төлкөнөң үҙенсәлекле сифаттарын әйттерәбеҙ. Төлкө ниндәй?
Хәйләкәр. Афарин, әйе. Тағыла нидей? Юха, әйеме? Бына хатта кәрзингә лә ихтибар иттерәбез. Куян тотҡан кәрзин ниндәй? Әйтегеҙ әле, кәрзин ниндәй? Әйтегеҙ, әүҙеберәк. Биҙәкле, әйеме? Тулы, үрелгән, ишелгән, бына бик күп һүҙҙәр менән әйтергә була. Бында беҙҙең региональ компонент индереп кителгән. Ә ҡуян балаһының кәйефе нисек? Ҡарағыҙ әле, кәйефе нисек ҡуян балаһының? Кәйефе шәп. Шәп, тағыла нисек әйтергә була? Ул ҡыуана, әйеме, шатлана, нимәгәлер йылмая, көлә, ауыҙы ҡолағына еткән, шатлыҡтан түбәһе күккә тейгән. Бына бик күп һүҙҙәр уйларға була. Оҙон ҡолаҡ ҡулына кәрзин тотоп ҡайҙа китеп бара икән? Һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Ҡунаҡҡа. Ә ни өсөн ҡунаҡҡа тип уйлайһығыҙ? Күстәнәс тотоп алған. Афарин. Бына шундай проблемалы һорауҙарҙы күберәк бирергә тырышабыҙ. Былар барыһы ла беҙҙең мәғлүмәти-коммуникатив технологияға ҡарай. Беренсе һүрәтте ҡарап бөткәс, икенсе һүрәткә күсәбеҙ. Икенсе һүрәттә лә шулай уҡ балалар нимә күреүҙәрен асыҡлап китәләр. Был һүрәттә оҙон ҡолаҡ ҡайҙа тора? Әсәһе янында. Эйе, тағы өйөнөң эргәһендә тип әйтергә буламы? Өйөнә ҡайтҡан. Шулай уҡ бында ла арауыҡ төшөнсәләрен нығытабыҙ. Ҡуяндың өйө ҡайҙа урынлашҡан? Урманда, Эйе, урманда. ағастар аргаһында. Ҡуйы ҡыуаҡтар араһында. Ҙур ағастың төбөндә. Шулаймы? Балаларҙың ҡырағай хайуандар тураһында белемдәрен асыҡлайбыҙ. Ә ҡуян балаһы нимә эшләй? Илай. Ә ни өсөн ул илай икән? Кәрзинен юғалтҡан. Эйе, кәрзине юғалтҡан, бәлки төлкө ашағандыр, эйеме? Ә төлкө ҡайҙа булған һуң? Тартып алып ҡасҡандыр кәрзинен. Эйе, бына шунда төрлө фразеологик берәмектәрҙе ҡулланабыҙ. Төпкөнә елдәр иткән, ҡыпыртҡан. Бына ошо урында метафоралар төҙөү бигерәк тә отошло. Хөрмәтле коллегалар, әйҙәгеҙ, бына ҡуян балаһының илағанын нимә менән сағыштырырға була? Әйҙәгеҙ, бына ошо һүрәттәр араһынан табайыҡ әле. Ямғыр, Нимәгә оҡшаған? Балауыҙ. Кәрәҙән тамған тамсыларға. Эйе, тағыла. Күләүеккә оҡшағанмы? Оҡшаған. Йылғаға оҡшағанмы? Эйе, унда ла һыу, бында ла һыу. Шунда инде балалар һөйләмдәр төҙөйҙәр. Бына оҙон ҡолаҡтың күҙ йәштәре йылға булып аҡты. Оҙон ҡолаҡ балауыҙ һыға. Оҙон ҡолаҡтың күҙ йәштәренән күләүек булған. Метафоралар төҙөүҙең үҙенең технологияһы бар. Метафора төҙөгәндә бер объект алына. Беҙҙең осраҡта инде ул оҙон ҡолаҡ. Уның хәл торошона иғтибар иттерәбеҙ. Оҙон ҡолаҡ нимә эшләй? Илай. Икенсе объект алына. Ул инде беҙҙең күҙ йәштәре. Икенсе объектты нимә менән сағыштырып була? Был осраҡта балауыҙ менән, йылға менән һәм күләүек менән сағыштырып була, эйеме? Рәхмәт. Бына әйтеп үтеүемсә, бында образлы телмәргә өйрәтеү технологияһы ҡулланылды. Әкиәттең аҙағын балаларға билдәһеҙ. Балалар уйлап үҙҙәре өсөнсө һүрәт буйынса һөйләйҙәр. Һөйләп бөткәс кенә һүрәт асыла.
балаларның һөйләгәне һүрәткә тап килмәҫкә лә мөмкин. Асыҡ һүрәт буйынса балалар һөйләп ҡуялар. Шулай уҡ 4-нсе һүрәт менән дә эш алып барыла. Улар уйлап һөйләйҙәр, шунан һуң һөйләгәндән һуң һүрәт асыла. Үҙҙәренең һөйләгәндәрен һүрәт менән сағыштыралар. Шул тәртиптә 5-нсе һүрәт менән дә эш дауам итә. 5-нсе һүрәт. Әкиәтте инде тулыһынса балалар 2-нсе дәрестә һөйләйҙәр. Сериялы һүрәттәр аша һөйләү ваҡытында текстың йөкмәткеһен бергәләп, төркөмсә менән төҙөйҙәр. Шул уҡ ваҡытта балалар кем әкиәттең башын, кем уртаһын, кем аҙағын һөйләйәсәген үҙҙәре билдәләй. Был алым бер яҡтан бер-береһенә кәңәшләшергә өйрәтһә, икенсе яҡтан хикәйәнең йәки әкиәттең композицияһы тураһында күҙаллауҙы нығыта. Бында балалар команда менән эшләйҙәр. Мәҫәлән, бына был һүрәтте һөйләү өсөн 5 бала сыға. Һәм улар үҙҙәре бүлешеп һөйләйҙәр. Бер сериялы һүрәт менән эш бер нисә дәрескә һуҙылырға мөмкин. Әгәр ҙә балалар арыны икән, 2-нсе дәрестә дауам итергә мөмкин. Әлбиттә, әкиәттәрҙең тәрбиәүи әһәмиәте мөһим роль уйнай. Һәр әкиәт нимәгәлер өйрәтә. Был әкиәт минең дуҫлыҡтың ҡәҙерен белергә өйрәтә. Һөйләгән ваҡытта башҡорт халыҡ ижадын ҡулланыу бигерәк тә отошло. Мәҡәлдәр әйтеү дәрестең йөкмәткеһен бермә-бер байыта. Был әкиәткә мәҡәлдәрҙең ҡайһыныһы тап килер ине икән? Бына һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Һеҙгә мәҡәлдәр күренәлер. Дуҫ ишле булайым тиһәң, асыу тотма. Дуҫ килгән көн, байрам көн. Яҡшылыҡты онотма, яманлыҡты күңелеңдә тотма. Яҡшылыҡты онотма, яманлыҡты күңелеңдә тотма. Һеҙ шулай уйлайһығыҙ, тағы ла кемдән нисек уйлай? Дуҫ ишле булайым тиһәң, асыу тотма. Тап килә. Рәхмәт. Һүрәттәрҙе төрлөсә тәҡдим итергә була. Тәүге 3 картинаны ябып, 4-нсе һәм 5-нсенән генә асыҡ ҡалдырырға мөмкин. Тәүге һәм һуңғы сюжет асыҡ булыуы ла ихтимал. Һүрәттәрҙе ҡарап бөткәс, әкиәткә балалар үҙҙәре исем уйлайҙар. Бына балалар баҡсаһында 2 сериялы һүрәттән алып, 5 сериялы һүрәткә тиклем һүрәттәрҙе ҡулланырға була. Ҡарап үтелгән сериялы һүрәттәргә мин башҡорт телендә кейенгә күстәнәс исемле үҫтереүсе интерактив уйын эшләнем. Нимә һуң ул үҫтереүсе интерактив уйын? Интерактив уйын ул белем биреүсе, үҫтереүсе, тәрбиәләүсе функцияларҙы үҙ эсенә алыусы технология. Һеҙҙең белеүегеҙсә, бөгөнгө көндә балалар баҡсаларында белем биреү процесына интерактив ҡоролмаларҙы индереү практикаһы әүҙем алып барыла. Хәҙерге балалар бит инде яңы осор балалары, улар үҙенсәлекле фекер йөрөтә, донъяны икенсе төрлө ҡабул итә, тирә-йүнгә мөнәсәбәттәре лә башҡаса. Бөгөнгө кескәйҙәр интуитив кимәлдә бик тиҙ интерактив технологияларҙы үҙләштерәләр. Цифрлы технологиялар ҡарауына еңел ҡулайлашалар. Интерактив уйындар тураһында мин һеҙгә тулыраҡ итеп 2-нсе оҫталыҡ дәресендә туҡталып китермен. Хөрмәтле коллегалар, был уйынға беҙ 2-нсе оҫталыҡ дәресендә туҡталып китербеҙ. Мин һеҙгә үҙемдең күргәҙмәле дидактик материалым менән таныштырып үттем. Уны мин тәрбиәселәргә, уҡытыусы логопедтарға, телмәрендә кәмселектәре булған балалар менән эшләүсе педагогтарға, ата-әсәләргә, шулай уҡ башланғыс синф уҡытыусыларына, юғары һәм урта махсус уҡыу йорттары талиптарына ҡулланырға тәҡдим итәм. Бына ошо уҡ Смирнованың методикаһы менән башҡа сериялы һүрәттәр менән дә эшләргә була. Смирнованың төп асылы шунда, һүрәттәр барыһы ла асыҡ түгел. Ҡарап үтеүегеҙсә, балалар
хикәянең яки әкияттең башын гына белергә мөмкин, адагын белмәскә мөмкин, яки уртаһы гына билдәле булырга мөмкин, яки адагы гына билдәле булырга мөмкин. Һез бына был алымды кулланып эшләгәнегез бармы? Безнең тыңлаусылар араһында тәрбиәселәр бармы? Мин һеҙҙең менән алда танышып китергә уйлагайным. Тәрбиәселәр, балалар баҡсаһында эшләүселәр бармы тыңлаусылар араһында? Балалар баҡсаһында эшләүселәр бар. Әйҙәгеҙ, аҙаҡтан булһа ла һеҙ үҙегеҙ менән таныштырып китегеҙ әле. Мин алдан уйлағайным танышып китергә. Һәр берегеҙ микрофонығыҙҙы тоҡандырып, ҡайҙа эшләгәнегеҙҙе, кем булып эшләгәнегеҙҙе, исемегеҙҙе әйтеп китегеҙ әле, зинһар. Мин Арабаева Айгөл, Өфөлә балалар үҫтереү үҙәгендә эшләйем, тәрбиәсе булып. Рәхмәт, афарин. Артабан тағылар кемдәр бар тыңлаусылар араһында? Мин Нәзирә Робертовна Кунакбаева, Аҡбуҙат балалар баҡсаһында һеҙҙең менән бергә эшләйем, музыка етәксеһе булып. Һеҙҙе беләм. Рәхмәт. Тағылар кемдәр? Кулембетова Фиделия Шагитовна, Аҡбуҙат балалар баҡсаһы тәрбиәсе. Һеҙҙе лә беләм. Рәхмәт. Мин Ҡыуатова Айгөл Суханғол ҡыҙы, Ейәнс районы башҡорт теле уҡытыусыһы булам. Рәхмәт. Тағылар кемдәр? Башҡа тыңлаусылар юҡмы әллә? Хөрмәтле коллегалар, бына ошо Смирнованың методикаһының эффектлы яҡтары нимәлә тип уйлайһығыҙ һеҙ? Бына һеҙ ҡарап үттегеҙ, тыңланығыҙ. Был кәрәкле методикамы? Уны ҡулланырға буламы? Нисек уйлайһығыҙ? Ҡулланырға кәрәк тип уйлайым, сөнки балалар был методика аша уйларға өйрәнәләр, үҙҙәренең фекерҙәрен әйтергә өйрәнәләр, телмәрҙәрен үҫтерәләр. Афарин. Тағыла ниндәй фекерҙәр бар? Башҡорт теле дәрестәрендә ҡулланырға буламы? Башланғыс кластарда. Әлбиттә була. Рәхмәт. Ошоноң мына минең бөгөнгө оҫталыҡ дәресем тамам. Хөрмәтле коллегалар, мин һеҙгә мына икенсе оҫталыҡ дәресемә эш бирергә уйлағайным. Бына һеҙ сериал һүрәттәрҙе күреп үттегеҙ бит инде. Шуларҙы үҙегеҙгә һаҡлап алып ҡалып, икенсе оҫталыҡ дәресендә шул һүрәттәр буйынса хикәйә төҙөп килергә